Amasapen in kanam mipite ho jouse nabonchauvin kangailut nau le kajanau salam kahin bol uve. Tunia hi kahin seinom tah khat aumin, hiche chu ahile thil dang dang ngaito a imacha ahipon, kaumna muna hin kachangin kakigelin, ahile kanam sunga hi, ahiloule kanam sunga hi ipi kaboldoh thei ding ham, ina um hih ing katin, gampam a um jongleng, kanam ngailutna ipi kapohdoh thei am, katha kajung kapohdoh thei am, ahilouva le ipi kapohdoh thei am ti pa hi, keima le keima hi kakingaito in, kakigel in ahile, kahin geldoh khat chu frontline kahin geldoh in, tichu mipi ho ipi kabol thei ding ham ti pa kagelna a kona chu kahin geldoh ahin, frontline a pang muntina, frontline a pang pasal hangsan tah chapa, pasal hangsan jouse kangailut nau, kajanau salam kahin bol uve. Tuni nikho hi kanam mipite ho jousen bolthei, seithei imacha kaneipon, numei jong kahin, chujongle ina jong kaumpon, ahin, kaumna muna patnin gal a konin hin ipi ti kakithopi thei ding ham ti hi kagelin ahile, frontline a pang ho hi anchang aneh diu, mihem kiti chu neh le chah a kihing ahin, neh le chah umlouva, itha umlouva le na jong kitong joulou ahin, chutoh chun kilhona chu ken kahin gel a kahile anchang hi kahin geldoh in, chule alangkhat a sei dinga chu anchang bu auma me aumlou jongle hithei kit dehlou ahijeh chun, anchang chu muntina themkhat aum jep dingin hin kagingchan, ajeh chu athupi pen chu anchang ahin, aning jep dingin kagingchan, me lang joh in hung chu ing katin, keima hung kigel lhahna dan le pempha kahin sah dan chu alu ahin. Hiche kanam mipite kangailutna le frontline langa ho ding gelna in, frontline langa pang jouse abona chu ken katu jou kit lou ding ahin, ajeh chu kei jong mi genthei kahin, ka inkote ho jong Lamka, Churachandpur Lamka a um in na, ka inkote jong genthei tah a khosa ahin, kei chu hile ina kaum lou jeh chun, mun danga kaum jeh chun, kei chu hitin hin kaum maimai jin, hijeh chun alu hi, anchang chu aning jep dinga kangaito jeh a chu alu hi le phante katin, hiche alu hi frontline a dinga aneh diuva, alu bag 10 le hi keima le ka insung mite hung kipehdohna ahin, frontline a nampi ngailutna jal a lhom, ipi ham, lhomcha kahi henlang hijongle, ijolal behseh, ijolal ding jong kibol theilou, chujongle neiman ngaman a kibol hilou ahin, genthei itia le, agana kagenthei u ahin, keiho jong mi genthei te kahiuvin, thil jouse hi ngailutna jal a kona chu kibol ahin, chule hiche alu bag 10 hi frontline a dingin kahin pedoh in, hiche chu ala dinga lom lamkai, lamkai chu koi pen ahi jong chu kahepon, hiche video hi imu soh kei diu ahin na, imu soh kei diu ahin, koi chu alamkai pen, ahiloule ala thei ding ham ti pa chu in seipeh leu chun, ama toh chun kihouving katin, chua kona chu ken amun chu kaseipeh le, kakoina mun kaseipeh le, chua chu ahung kilah thei jing u ahi. Ti chu nampi ngailutna jal a frontline a pang ho dinga alu bag 10 hin pedoh e. Chukit le kaseibe nom kit chu, thil kibol jouse hi neiman ngaman ahipon, kaseitan ajouvin jong mi genthei kahiuvin keiho jong. Hinla ngailutna jal ahin thil kibol ho hi akimkhat hin, ipi ham, mihem lunggel chu kibang lou ahijeh chun, neiman ngaman ti ho a kho gel jong in um kha diu ahin, hiche vang chu ahipon, kangailutna, kanam sunga dinga ipi kaboldoh thei ham, kanam ngailutna ipi a kapan thei ham ti pa chu kahin ngaito a, kahin gel a kahile, hiche chu ahung hi in, hijeh in chun ase in ana la pou hitin, lung jat jat jong ana gel pou hitin, lungthim sel a, kei jong, keima katahsa in pang thei hih ing katin hijongleng, numei cha hijongleng, kapan theina pen chu, genthei tah a, mi khut noiya ursa longa sum kaholna, ka ursa longa sum kaholna pa a hin, themcha hijongle, kapanna thei pen, kanam ngailutna, Pathen natohna kati in na, hiche a chu kanei khamkham in hin pang ing kate, numei hijongleng, kajo khamkham in pang inge, katia kahung kigel lhahna, kipah tah a lungthim sel a kigel lhahna kanei jeh a chu, hiche, tua hiche kahung kipehdohna ahi in lungthim sel a. Chea chun eina gel se hih uvin lang, eina jat jat jong ana gel pou hitin, chuchu mipite koitabang ahethem lou ho dinga request kahin bol ahi in, ana hethem ute, ti thua chu kahin sei ahi e. Kakipah mama jingin, kakipah mama jingin katina pen chu, thubui le bui chu ahipoi na, thubui le bui chu kipana ahipoi. Igamsung u bui henlang, ipi ti jongle, mipite ho, nunao chapang te ho venbitna dinga, kanam gollhang ho, pasal hangsan ho, hinkho phala, goju henlang, meikai henlang, nisa henlang, dap henlang, sa jongle, pontho tah a lunglha lou hela, hinkho phala, mipite ho venbitna ding le namsung venbitna dinga pangte ho jouse chunga kipa thu kaseijin, kakipah in, abana jong hitin hin hung pang jom jing uvin lang, ipi ham, thu jong chu kasei thei poi, eina hethem uvin lang, kipa chu thubui jeh a kipah ahipoi, mipi ngailutna jal a, apan thei ding lou hela, apan thei jing jeh uva chu, keima imacha hi hih jongleng, kakipana chu kahin phondoh ahi in, Pathen in nangho jouse, frontline a pang jouse, kanam gollhang te ho, kanam pasal hangsan te ho jouse, Pathen in na umpi jing uvin tin, gampam a um cheng ho in jong, taona in kahin geldoh jiuvin, nangho jong damsel uvin ti chu kahin phongdoh in, thil kibol ho hi mi jouse huma chu, phem kihup jou lou ahi in. Iti ham khat igel kit na le chun hiche chu imacha jong kapang lou maithei ahi in na. Jongle khat le ni chun kam khat beh chu asoh kha jongle ihinkho chu anom in tin, o, kapanna thei pen hiche hi ahi e kiti a, ihung kigel ahi in, homlhing jou kei nge ti a chu kigel lou ahi in. Koi koi chun aneh thei ham, koi chu ipi ti ham chu lamkai lang ho chu amun ipi ti hop diu ham chu ken kahe tapoi. Nampi mina, chule nampi ngailutna a, frontline a pang ho ngailutna a, ipi a kapan thei ham ti pa kagelna a kona chu apha pen dinga chu neh le chah lam chu kahin geldoh jeh a chu tuna hi keima in, kipah tah le lungthim sel a nampi minin kahin pedoh e, ti chu avel a kahin phon kit hin tin, seikhel seival aum a ahile, Pathen minin kingaidam u hite, kakipah e.